Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, hnub no yog hnub xiab ib los yog hnub tim ib, lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 na, twb yuav ze ze rau xyoo 2022 lawm ces ntev ntev lawm ne, ces kuv yuav coj peb sawv daws mus saib txog kuv txiv piav txog kuv txiv tus keeb kwm los yog tus thaum ub kuv txiv tua dab tua rov nyob rau teb chaws Los Leem Laus no na. Nej sawv daws nrog kuv mus saib na, saib tau tam sim no na. Kuv coj nej mus saib kiag tam sim na. Hnub no kuv coj kuv txiv tuaj mus qhia txog thaum ub kuv txiv tseem hluas, lawv tua poj ntxoog thiab kuv txiv tua rov, lawv tuaj nyob ntawm daim teb no lawv tua poj ntxoog. Saib kuv txiv piav li cas, lawv sawv daws lawv piav piav dab neeg hauv YouTube tias Ntsuab Neeb tua rov thiab Ntsuab Neeb tua poj ntxoog no, tab sis hnov hnov lawv hais xwb tsis pom lawm. Tej zaum no kuv yuav thaij kiag kuv txiv yuav los piav txog thaum ub lawv tseem hluas hluas, lawv tuaj ua teb pem toj siab no ntag. Lub sij hawm nej tuaj tua poj ntxoog ntawd, koj muaj pes tsawg xyoo thiab xyoo twg no txiv? Koj puas nco tau xyoo pes tsawg, xyoo ib txheeb cuaj puas pes tsawg? 64, 64 ntawd koj puas tau yuav niam no? 60. Thaum no nej tseem hluas npawg. Thaum ntawd koj cia li tua poj ntxoog tag mas thaum koj tua rov ne, koj tua rov thaum ntawd koj hnub nyoog li cas thiab no? Niag tsov ntawd puas loj? Ob leeg kwv yom. Lam pom zeg no mas yom, muab nthe niag dab noj ib puas qab nthe yom. Ob leeg kwv niag tsov ntawd, cas luaj nees nees. Ib ntsis koj coj peb mus xyuas, mus xyuas qhov chaw kiag thaum koj tua rov thiab koj tua poj ntxoog na. Qhia me tub me nyuam, peb piav dab neeg peb qhia luag tej xwb twb tsis tau pom mas yog ntxhee yom. Yuav tau mus xyuas thiab coj koj mus qhia seb tua li cas rau li cas. Hnub no mas kuv coj kuv txiv mus piav txog tua poj ntxoog thiab tua rov peb saib lawm. Nej sawv daws npaj saib kuv yuav coj nej mus no. Mus kiag tam sim no tsheb nyob pem, tsheb pem yuav thauj kuv txiv mus tsheb pem qhov no me ntsis nplua nplua. Kuv txiv yuav tuaj qhia txog thaum ub kuv txiv tua poj ntxoog kiag tim tsob ntoo tim daim teb luaj tshiab no ntag na. Nej saib na, daim teb no yog hlob Zoo Khwb daim na. Kuv txiv yuav coj kuv peb mus saib txog ntawd na. Zaum no mas mus txog thaj chaw lawm, zaum no mus txog thaj chaw mas thaum ub kuv txiv lawv tuaj ua daim teb no ntag na. Kuv txiv nyob pem no, pem no thaj chaw no lawv luaj luaj teb tag lawm, kuv txiv yuav mus qhia qhov chaw ntag lawm. Nyob ntawm na txiv, nyob ntawm na. Lub tsev mas yog lub no. Lub tsev lub no no. Lub ua tsev yog lub no. Mas daim teb no luaj tsis paub pes tsawg cim. Ntawm no ob lub ntxa lawm. Ob lub ntxa ib tsob txiv txaj. Qhov su su tom no yog ntxa na, ntxa txwj ntxa laus na. Muaj ob tug tswg ntawm no mas khi ob tug tswg. Ib tug txiv twm dawb, ib tug me nyuam, lub tsev mas nyob qhov no. Mas yawg Zoov khwb ib tug, kuv ib tug, kuv mas yog Ntsuab Leeb, Ntsuab Leeb Phab. Xyoo no muaj kiag 80 xyoo lawm xyoo no. Zoov Khwb Phab, niam Tshuas Vwj, phauj Zoov Lis, yog Tshuas Foom niam. Niam Npawg Theeb, hu ua Yiv, mas tus niam hluas mas hu ua Kab, mas yog niam Vam Muas nyob rau Txoov Nqeeb, sawv daws pw ib tsev hauv no. Nws txawm muaj cuaj sij kaum sij, mas tus poj ntxoog los muab yawg Zoov Khwb tus phaj twm rau daws, daws mas tus twm los noj zaub, noj zaub no mas Zoov Khwb xyuas Zoov Khwb tias leej twg muab nws phaj twm daws na, hais no. Ua cas leej twg daws? Qhov muab txoj hlua daws. No mas Zoov Khwb thiaj muab tus twm rov qab los khi dua tus tswv. Mas rov qab los mas lawv pw tas los cov poj niam na, tshuav Zoov Khwb ob tug kwv tij. Wb ib lub phab ntsa nram no ntaus ncas, mas muaj ib tug los hu hu mas hais tias, Neeb a, koj tuaj nraum no kuv hais koj. Hais no, txaus ntshai kawg. Kuv hais tias, Khwb, ua cas leej twg hu hu, koj sim xyuas saib. Mas thaum mas teb chaws pluag tsis muaj cov teeb xais, mas muab lub teeb qhov muag nyuj coj los sub roj ntawm qhov cub mas muab ze tso rau mas cig mas muab kaw rau mas kuv thiaj muab rab, kuv thiaj tawm mus xyuas, xyuas ntawm no lawm tod, tso teeb mas thiaj tawm lub teeb mas xyuas li no, tas no mas tsis pom dab tsi, mas thiaj rov qab los rau hauv tsev. Thaum ntawd tsis muaj teeb ua pluag pluag, tsis muaj teeb xais, teeb diam na mas thiaj los muab kuv rab hneev mas raug them, raug heev them, mus kaum xib xub. Nyob nyob lub kaum tsev mas kuv thiaj los muab rab hneev sam tau, mas kuv thiaj muab xub ntsuab rau, mas kuv thiaj tawm mus nraum zoov. Kuv tawm mus nraum zoov mas kuv thiaj txoj kev mas mus ntawm rau tod, mus ntawm rau tod nqes li mus rau txoj nrad, mas kuv txog ntawm qhov ntawd. Txog ntawm qhov ntawd mas thiaj tsom teb ntawm tus ntoo ntawd tom ntej me ntawd xwb ntag. Piv txwv xwb na, piv txwv thiab mas kuj nco tau zoo kawg na. Cov kev tsis yog cov ub, cov thaum ub lawm na. Tus poj ntxoog mas txij li no, txij no mas luaj li no. Ntawm tej fab fab lawm na, tsis yog cov qub lawm, thiab mas nco tau zoo kawg piav qhov chaw na. Mas lub taub hau mas zoo li no, tus taub na, tus tsis xav paub tus poj ntxoog zoo li cas mas nug kuv lawm. Lub taub hau zoo li no los? Lub taub hau mas zoo li no, lub plhuv mas luaj peb tis no, ho lub cev no mas tsho tsho, mas ho tsis yog tsis tsho. Plaub, yog tes yog tsis yog mas feeb tsis tawm. Mas ntawm no ho faib li no, muaj ob kab los li no, los li no, lub hluv me lub no, lub taub ntse no. Mas nyob ua li no xwb, nyob qhov wb ntaus ncas mas nyob ua li no xwb. Pom tiag tiag, txaus ntshai, pom tseeb tseeb tiag thaum dab poj ntxoog. Tuaj no mas kuv tsom ncaj qhov ntawd, ntshai paub no ntag. Quaj, quaj mas quaj txias le le, txias le le no mas. Ua qhov ntawd, mus kiag qhov ntawd, mus kiag qhov no, mus kiag ntawm lub tsheb ntawd, mus kiag zaj ntawd, khiav zaj ntawd los puag tom tus ciam teb, xyoo lawv tav no, puag tom tus ciam teb puag tom no na. Daim teb tod yog cov Hmoob Vwj daim, daim tom no yog qhov kuv kub hnyiab tau na, qhov kuv kub hnyiab tau no muaj ib tsw. Cov Hmoob Vwj cov, ho qhov tom no mas yog yus tshua Vwj laus qhov, mas muaj ib yav cav kuv dim dib duaj rau, mas lawv ntov vau tod los. Kuv mus txog ntawd kuv tub tus ib teg ntawd, mas kuv kuj ntog kuv kuj tsis yeej poj ntxoog na, mas kuv lub teeb fo ntais ntawd, kuv tsis ceeb kom Zoov Khwb tuaj, Zoov Khwb kuj ntshai, Zoov kuj tsis tuaj. Mus txog puag tod, lub qab ntoo puag tod kuv tsaws tus ib teg tod, mas lub teeb kuj yuav luag tuag tod, muab kuv thawb kuv hlo rau pem lawm, nws poj ntxoog khiav kuv tod ua nrad lawm. Mus caij kiag yav cav ntoo, kuv dim nplej, tsuag tsuag, Khwb, tuaj pab kuv, nws poj ntxoog nyob ntawm yav cav ntoo poob hauv no. No mas Zoov Khwb mas taws ib lub teeb, ib teg nqeeb mas luaj nkaus li no, ntaus no tuaj mas ub, pos lam lug. Zoov Khwb tias, Ua li, nws poj ntxoog twg na? Kuv tias, Nws poj ntxoog puag qab cav tsuag tsuag tuaj tom no, kuv lub teeb tuag kiag os. Zoov Khwb ces mus, Zoov Khwb tsis tos kuv li lawm, mas kuv mam mob puag tod los. Mas tus poj ntxoog mas yog lub taub hau mas zoo li no na, qhia sawv daws paub mas meej. Ho qhov faib ntawm no los no mas yog plaub hau ntag na, faib li no los rau ntawm no ib ntshua li no ntag, ho lub cev no xiav xiav mas ua cas kuj tsis yog ntau, yog plaub xwb na. Ze them them qhov kuv tua ntawd los them li, tsam twb tsis muaj tsib txhiv ua. Ua li mas tso tseg, mas tag kis peb mus laij teb, Zoov Khwb mus laij teb, laij teb hauv, kuv laij nraud, mus laij teb tag los ces los txog thiaj tias, Nag hmo kuv tua qhov no peb mus xyuas saib no. Thiaj mus xyuas los mas sib xub, tsis pom xub qhov twg li. Ntshe raug kiag lawm xwb mas yeej thab npawm no ntag. Tab mas tsis pom xub, ib zaug yav tsaus ntuj mas sib niam xub ho nyob lub pab av muab ntsia li no tseg. Xib xub nyob tom qhov qub, nyob tom qhov qub na. Ib hnub riam tsaus ntuj mas rov qab los pom xib xub ntawd thiab. Ntuj mas rov los pom xib xub mas peb plaub leeg txiv neej mus xyuas. Los teb tas nyias mus yug nyias twm yeej tsis los ni. Yuav piav qhov dab neeg rau sawv daws mloog hais tias yog dag no los hais txog tus poj ntxoog ntawm no mas tus twg kuj ntshai tas huv, cov ua neej nyob no ces los mus cov ntawd mas nyias quav piam tas no. Yeej tshuav kuv ib tug uas tshuav niam Vam Muas tom roob ob tug. Tus niam laus kuj tag lawm. Niam Vam Muas hu phauj Kab no yom? Hu ua Kab no. Tus hu ua Dhia no mas yog niam Npuag Cheeb. Niam Npuag Cheeb kuj tag lawm. Tej laus tag, phauj Zoov kuj tag lawm. Tej laus tag lawm mas. Tshuav niam Tshuav Vwj mas yog tus niam laus. Kuv yog tus tij hluas, niam Tshuav Vwj yog tus niam laus, kuv yuav tus niam hluas. Mas ces no kuj yuav peb cov Hmoob Phaj, niam Tshuav Vwj tus paub meej ntawm no no. Mas lawv cov Hmoob lawv tuaj txog ntawm no lub teb chaws no mas lawv hais lus ntxhi xwb lauj. Yeej nrov nrov lawm na, qhov no yeej nrov nrov puag ntxov lawm tab sis mas sawv daws tsis tau pom na. Tsis tau muaj YouTube, sawv daws thiaj tsis tau paub xwb na. Xyoo ntawd yog xyoo 60 los? Xyoo 60, xyoo no 2021 lawm na, lub 11 hlis ntuj tuaj lawm. Thaum no nej tuaj laij teb los? Lub caj laij teb ntawd as. Daim teb no mas yog yawg Zoov Khwb daim los? Daim nraum lub tsev puas tas peb nyob no. Qhov no kuj tsis yog dag na kwv tij phooj ywg na, tsis yog dag, tsis yog yuav piav coj los ntxias nyiaj hauv YouTube. Qhov no mas vim yog nej xav paub mas tam sim no kuv txiv kuv tseem nyob na. Kuv txiv kuv tseem nyob, zaj dab neeg no tsis yog dab neeg, yog neej neeg na. Sawv daws yeej paub paub lawm tab sis mas tsis muaj ib tug yuav los piav tau thiab piav tau hais tias yog qhov chaw yog qhov twg thiab tus twg yog tus piav tus twg yog tus pom na. Tab sis cov laus li los laus tag lawm ces poob tag lawm na, tsis tshuav kuv txiv thiab tus phauj, ib tug phauj kab yog cov xeem Hmoob Vwj xwb na, kuv txiv tus muam npawg na, tam sim tseem nyob nej tsis paub los tej nej tsis ntseeg mas nej ho mus mloog nws piav na. Tus phauj kab no tseem ua neej nyob, nws tsis tau tuag na, nws tseem ua neej nyob ib yam li kuv txiv no, yog ib tug muam npawg cov xeem Hmoob Vwj na. Tuaj nyob tam sim nws lub tsev nyob pem Roob Nqeeb na, yuav tus yawg laus Vam Muas xeeb Hmoob xeem Lis na. Leej twg tuaj thaij tsis txog kuv txiv los nej ho mus thaij tus phauj kab ntawd seb nws piav puas raws li kuv txiv na, xav paub poj ntxoog lawm na. Tam sim no kuv yuav coj kuv txiv rov qab mus xyuas qhov chaw uas tua tsov thiab na. Kuv txiv mas yog ib tug neeg siab tawv, tua tsov tua poj ntxoog. Tam sim no kuv yuav coj rov qab mus xyuas qhov chaw tua tsov ne. Tua poj ntxoog mas li no xwb as, tua poj ntxoog. Teb chaws no quaj txawv tshaj plaws. Quaj li cas koj puas qog tau? Thaum kawg hlob Zoo Khwb, hlob Zoo Khwb txia nqa rau tom koj xwb as. Pog Zoov hu, tub tsuas na, taw teeb mus, taw tsoo mus tos neeb na. Tsaug tuag khiav rov qab twb ntshai poj ntxoog tsis ntshai no. Thaum no mas kuv tsis muaj poj niam xwb. Kuv coj nej rov qab mus nrog kuv txiv peb mus saib qhov kuv txiv tua tsov na, ho thaj chaw tua poj ntxoog mas tag li no xaus li no na. Zaum no mas rov qab mus txog qhov chaw kuv txiv tua tsov na zaum na. Daim teb no mas fab fab na, daim teb no nim no fab fab lawm ua qub teb qua nroj lawm. Nej mloog kuv txiv piav seb piav li cas na. Kuv mas, kuv yog Ntsuab Neeb Phab, thaum kuv tseem hluas hluas na, no mas kuv nyuam qhuav muaj ib tug nyuam xwb. Mas daim teb no yog Xeev Thoj daiv, kuv daiv mas daim tim peb tua poj ntxoog tim sab nraud, mas peb thiaj yuav ib co nyuj, nyam ib co nyuj tib chaw los yug, mas ib leeg ib tug niam nyuj. Mas peb muab cov teb tso tseg ces yug nyuj no mas peb thiaj tso tuaj, mas thaum no mas muab cov qoob sau tag lawm, ntais pob kws tag los, mas lub tsev mas nyob ntu no ntag, nyob qhov ntag, qhov tus ntag. Nyob ntawm tsob ntoo no los, tsob me nyuam pos no. Nyob ntawd las ho txoj kev mas tuaj pem lub tsev twm pem tuaj las, tuaj kiag ib sab tau tsev no mus nrad, mus rau nrad lawm mas ntsig no los nraud, tsis mus nrad, mus los nrad mas ntsig los rau nram no mas ntsig rov qab mus. No ces kuv niam thiab tus niam tij Zoov, nkawd ob tug pog nyab nkawd sawv ntxov tuaj ris pob kws puag tod, mas tuaj txog no mas lub rooj vag nyob puag nraum qab tsuas, yuav mus los nraum ze zos. Mas hneev nyuj mas los lais lawm, plaub nyuj mas hle cug tus tsim cov nqaj ntoo. Thiaj saib no, yog ua cas yuav ua luaj no mas, ua cas Saib saib cas muaj hneev tsov, yuav tsob caum cov nyuj no. Nkawd tsis paub kws ntawm no los txog nram tsev nkawd los piav tag, mas hnub no mas peb ua tswv lub zeb, mas hnub no tseem sam nqaj, mas thiaj piav txog tsov raws nyuj ntawm no. No mas peb thiaj hais tias yog li mas saib laj rau peb tuaj zov. Kuv fab fab mas tsis muaj teb ua twg, ib qho no, ib qho qhov nraud ne, thiab peb tom xwb na. Ua cas tus tsov caum cov nyuj mas yeej taug kev xwb, peb mus zov. Leej twg kuj hais tias mus mus hais no na. Ua tsev, niaj hnub tas caij ua hmo ces hais tias tsis muaj neeg tuaj. Ces kuv cov nyuam phom mus peb yuav dos txhais, yog nej tsis mus cia kuv mus. Koj cov nyuam phom koj mas, koj poj niam, es mus tua tsov, koj cov nyuam phom lawm koj, lawv thuam kuv li ne. Mas kuv tsis hais, niag tsov mas niag hwv xeej loj xwb sav, niag tsiaj noj nqaij na. Yuav tawv kis lais daim tawv tuab li tawv kauv xwb. Nej tsis mus mas cia kuv mus. Mas kuv thiaj tuaj na. Kuv tuaj mas, kuv tuaj puag nraum zos tuaj los tom roob tod mas kuv taug kev tuaj mas tsis pom cov nyuj kiag lus, mas cov nyuj xyov mus twg lawm. Tsis pub nws mus tog twg li cov nyuj, ntsia tau xwb. Kuv tuaj kuv thiaj mus, ntawm no ces hmo no mas, hmo 15 hmo no los. Hmo 15 no lub hli no, hli pes tsawg lawm? Lub 4 hlis lawm ntuj lawm. Lub 4 hlis mas txiv nyab chiv siav no xwb lawm. Lawv tuaj em mas em pob kws laus os. Em pob kws laus tiag. Mas twb tsis tau tus ntuj sia, hli nyob tim qab ntug puag tid ntag ne, hmo 15 na hli twb tsis tau nram qab. Yuav ua cas yawg Tooj ib tug heev, kuv ob tug niam tub, cov kwv tij li huv si nyaj muaj xya yim tus nyuj xwb ntag. Hnov nroo tod tuaj xwb. Ces ua cas hnov yawg Tooj tus heev nyuj mos, pheej ho no tod tuaj. Pab nyuj mas nrov ua nroo ua ntws tod tuaj, ub, tsov caum nyuj. Ces kuv cia li khiav nram no los txog ntua lub tsev teb ntawd, tib ntiag lub qhov rooj qhib plho txog ntua hauv, ces kuv ces muab sab phab ntsa pem toj, tib tsoog tawm plam kiag ob daim nruab ua kiag no. Tus tsab nyob kiag hauv, ces cov nyuj tuaj txog ntua ces, cov nyuj mas rhuab plis ples tuaj txog ces cov nyuj ci tuaj ntsis ib lwm tsev tag nrho. Ces saib kuv nyob hauv ces cov nyuj ci nyob twj ywm nram qab tsib taug. Ib chim ces ua cas cov nyuj xav tau tsis yog, cov nyuj dhia nce toj taug kev rov pem, mus txog pem, kev tav rau tom lub qhov yeeb tsev tod, los tod, nyuj yuav mus poob kua tuag no ces kuv tuaj sab ntug los mus lawm, sab ntug taug kev mus rau pem, mus txog ntua pem. Ua cas zoov nyiaj twb nraj xeeb rau qhov teb qhov nraud, ua taug kiag tus ntug kev no ua tod lawm luaj tsis tshwm tom no. Xeeb thob daim no ua mus kuj tsis tshwm, mas tshuav ib qho li qhov ntawm lub tsheb ntawd, ua ib tug ciaj rau puag tod. Mus txog pem, muaj lub ntxa nyob pem hauv paus kua diam nplej. Ho yuav zaum qhov no zov ntsia los mas, sab no yog quav nplej, Kuv sab no ho fab siab lawm, mas ntsia tsis pom, ntsia pom tsis tseeb nkaus. Ub, yog tsov los mas ntshe tsis zoo tua. Rov qab no mas kuv thiaj rov qab rau ntawm lub qua tsev no nram hav no thiab lauj. Lub tsev no nram hav no thiab lauj, mas thaum tsis tus li no thiab qhov pem ua ib tug kwj li no. Qhov chaw koj tua yog qhov pem los? Qhov pem. Xauj kiag qhov chaw saud. Qhov no ntag na. Tiam sis mas nim no ua teb coob coob lawm ces lawv muab xov loog twm lawm. Ncaj sim ntawd nrad, kuv zaum kiag ntawm mas cov quav nroj ne, tus tsis txij no ne, cov nyuam tauj mas ob tsob tauj xwm cov qhov no mas nyuj noj tas cov txij no. Kuv cia li zaum kiag, kuv zaum kiag qhov chaw ntxhab zog ntawm no, tuaj kev mus ntawd li no ua ke. Ntsia zoov ces me me quav xwb ntag, tauj dawb paug pem, tshwm pem kev tuaj. Ces cov cua mas sem zoo li no nqes hav xwb ces. Ntev ntev lawm tsis muaj txoj kev lawm. Pheej los pheej los pheej los ces ze dab ze txog, kuv nta phom tus tsab tod si ces ua mas tseb kom tau xwb ces los ze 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 ze, ces tus muaj peb thiav ntaus los ho plaub thiav xwb na. Niag tsov me me los niag tsov coj ntxheb cua mas niag tsov mas hu xev xam li no xwb tuaj pem li no xwb, tsis zoo li peb cov aub. Ces los ces los pom dheev kuv, pom dheev kuv ces tsa hlo lub taub hau ho tus tw nqa hlo li no ces kuv yeej tsis qhov no, Tuag cov dab no. Ib phom mas yuav raug kiag lub, yuav raug lub qhov ncauj. Thaum ntawd nws pw los nws nyas yus los? Pom dheev kuv ntag. Nws pluav hov. Koj tw nqa hlo ces lub taub ua kiag no rau kuv ces kuv cia li zaum raws no xwb ntag. Tseem no tos xwb ntag. Ces lub niag qhov tsis muaj pob txha no los, ces mus kiag rau nraim tus txha nqaj qaum, qab txha nqaj qaum mus lub mus tw nyob kiag puag tom hauv paus tw. Ces cov tes taw mas nws sawv li no mas, nws sawv no mas cia li zaum li no, ua luaj no xwb na. Ub, ces nws tsis ntxiv kiag los na. No ces kuv tsis cev tes muab nkaum rau quaj hnab no, kuv thiaj muab lub xeeb xais tso nraum no los. Kuv thiaj muab zaum tus tsab no ces ntsia zoo tus tsov los pem kev pem los ces pheej los pheej los pheej los ces cia ze me ntsis twb tso, cov cua seem zoo zoo li ces tsis ntshai ib nkaus li ntag no. Los ze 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 ces, niag tsov pom kuv lauj, niag tsov cia li sab zog no tw nqa hlo ces nkhuv cees ces lub taub liab dua no, ua, ntshe yus tuaj tom kuv pab, tua los no ces tsis ncaj lub taub hau, tsam siab thiab. Vim lub taub hau mas tsis zoo li peb yam tsiaj lub taub hau na, tsis tsiag li mas ntshe yuav ua cas ntshe siab cia kuv me nqa xub pwg thiab no, kuv ib nyuag nqa li no, qe npluav rau ces pas tshuaj voob nkaus niag tsov lauj. Ces tau plab tsees li no, muab kiag rau hauv quaj hnab los muab kiag lub teeb txhais nyob nraum nraub qaum tso plhuav los. Thaum ntawd tsis tau tsaus ntuj los, tsaus me me nyuam xwb los? Tsaus me nyuam xwb. Kuv twb tsis tau nruab teeb thiab. Tsis tau nruab, yeej tsis tau tua. Siab tawv tiag tiag. Ces no, lub hli liab ploog tid no, nruab rau lub teeb, nruab roj rau lub teeb tag nrho ces Muab kiag nqaws tsho los txhuam tsuag tsuag ncaws ke thiab lub qhov li hauv tag nrho. Muab kiag tau tes cug kiag no hliv kiag tshuaj rau hauv no, yeem kiag hauv no sib tes na, tau ib tau tes hliv kiag tag nrho, tso plhuav mus hliv ib qho tshuaj tso lawv qab rau peb npuag xwb ntag. Muab kiag lub tw tsho no los txhuam lub qhov kev, so kiag tus ncaws kev xwb ntag. Kuv cia li muab kiag hauj yaum hliv kiag rau, tso plhuav daim yas ywv tsuam lub qhov kev, tso kiag tsuam ces kuv cia li mus ntawd pem, mus ntawd pem niam tsov pw ntawd, mus ntawd pem kuv mam taug kev pem los. Rab phom tes hu cav nrog lub teeb xais los li no los, los zeem mas pw li, ua cas lub nraub qaum pw ncaj txoj kev, ua cas li tsuas ua pab. Tsis tau tuag, tsis nti kiag, vub, nws tus ua pa no, saib nram na qhov ncauj nram hav no, ib qho ntshav ntev no, txoj kev du du ntws li no, ntws taug kev lawm. Ua cas qhov ntshav twb ntws taug kev na no. Kuv ces tsom teb ncaj no ces kuv cia li xuas txog ko taw, ib ua rau nws tsov, nws tsov cia li nti txho ces kuv tib phom rau thiab, sab no ces tuag. Ib leeg yuav kwv tau ua na. Kuv yawg hais tias kuv ntaus yeeb los kuv yawg haus mas kuv txiv hais tias, lawv nyuag nej hluas hluas na, nej plob plob tau mas ib tug zoo txiv neej yawg twb nqa tsis tau ib daim taw tsov luaj li no, luaj ob xib no no na. Kuv txiv hais li no, nqa tsis tau, tsim tsis tau ib daim taw tsov luaj ob xib li no, caiv nqa tsis tau na no mas xav hov, txiv hais li thiab mas ntshe tsis kov no ces muaj muaj cov ncas toj ntawd na ces kuv cia li lov kiag peb re nplooj ncas toj los tsuam kiag tus tsov xwb na. Kuv cia li los lawm, los mus txog puag tom roob kuv thiaj hu kuv tus tij laug nyob puag hauv lub zos Loj Lees hauv qab rua. Muaj ncas toj, hav ncas toj nkaus xwb. Kuv tus tij laug hu ua Zoov Koob no, yus thiaj tuaj, wb thiaj tuaj. Tuaj lauj xeev thoj lub tsev na los ib tug nqa tab txag los khi tus tsov, wb ob leeg wb thiaj kwv tus tsov mus tsev na. Kuv zaj dab neeg no mas kuv tua tsov nyoog mas yog tua li no. Dab neeg los yog neej neeg mas tsis yog lam piav, tua tiag tiag, mus tom kev tua tiag tiag li ntag. Siav tib siav meem tib meem, piav txog mas pub yib mab sua Hmoob tus tus kuj ntshai lauj. Qhov no mas tsis yog lam hais na, tsis yog lam hais, yeej muaj tiag tiag na, tiam sis mas cov tub ntxhais hluas tsis paub lawm na. Cov laus ib nrab lawm poob tag lawm na, cov laus ib nrab poob tag mas ziag no kwv tij neej tsa nyob tom tim ub tim no yog txheeb ze. Nej saib pom kuv tus YouTube no ces nej yeej paub na, nej nug cov laus ib yam li kuv yawg no ces kuv txiv no ces nej yeej paub na. Nyob tsis deb tsis ze tej no ces nej puav leej paub hais tias yog Ntsuab Neeb tua tsov thiab tua poj ntxoog no na. Ntsuab Neeb phab tua tsov no. Yog li thaum ntawd no lub teb chaws no yog lub teb chaws xub xub nej tuaj ua teb muaj lub npe hu li cas no, lub teb chaws nej tua tsov tua poj ntxoog no? Ntawm no mas ntawm lub teb chaws, qhov chaw ntawm kuv tua tsov mas lawv hu ua Lov Leem Laus no na. Teb chaws Lov Leem Laus no. Hu ua Lov Leem Laus no, peb lus Hmoob na. Ho puag nram peb nyob puag nram yav puag nram chaw qev mas lawv ua nrad mas Lov Leem Hluas no ne. Lus Ncuav mas lawv thiaj hu ua Tham Xeb no ne. Ho pem no no mas ntawd hais Lov Leem Laus no ne. Li zaum no mas, hnub no kuv coj kuv txiv tuaj saib txog tej chaw tua tsov tua dab tua tsov tua poj ntxoog Xaus li no ne, hnub no yog hnub xiab 1 lub 11 hlis ntuj peb Hmoob lawm ntag na. Leej twg saib thiab pom mas ho nias tes rau kuv na, tsis yog kuv lam tau lam thaij los yog kuv ho piav kuv peev xwm li ub li no na, qhov no ces yog tiag tiag. Nej sawv daws tsis ntseeg ces nej ho mus nug cov txheeb cov ze los yog cov laus ib pas li peb no los yog rov yav mas puav leej paub na, yog cov tub ntxhais hluas thiaj tsis paub xwb na. Sib ntsib dua na.